Hola amigos, en este video te enseñaré a cómo enfrentarte a los cultistas en 99 noches, para que no te puedan hacer daño. Lo primero que haremos es ir por metal y después construiremos estanterías alrededor de toda tu base. Una hecho esto ya los podrás matar. Primero debes de matar a los ballesteros, ya que son los únicos que te pueden hacer daño. Espero le haya gustado el video, dale like y suscríbete.